inyura litukuli igoro chitarike 25 mutinyukane umwaka w'ikiri 2020 buliki serikali anene mona sense ito ya Kenya gosase county ito ya Kisii yabekire eligokora na gutanga uburoire bwesosera ubogenderete guita abantu abange anene mono abana bake balense myaka 5 igona harto guchikuligirirya asengenche no buroire abantu abange bagusiereria batari kubekera gosaba abantu abange bakoranga no buroire bwecece abantu mbaliko imokia amasharti yaliaganire kurwase abanyagitari yagarara rero tukwanire kuri goroli yarengeri tukuri gucingerwa esosera rero mbya twaratore tumunyagitari arato semya na gotosomya ke igoro y'uburoire ubwo igobono na kwariganire ose twakwariganire kegima ekero kugendera gutubwatya witra senchira yemitandao notole Ndizi TV asensemo ya Facebook notole live na boigansemo ya YouTube notole buna Ndizi TV news boigo na bogotomo kubolia kwao igoro y'uburoire bwesosera gose malaria witra senamba yesimi eyere ase TV yao boigo na bogotoma ekrengerili kyao gose comment yao ase nambe yo witra senchira ya WhatsApp igobono ikaranso ike kerorero tutaite kore manyake igoro y'uburoire bwesosera abange mumanyete buna malaria tosuka eyenero Ndizi TV obwansu bomugusi karibu sana daktari. Asante. Ndagitora manyo wanchu muligereria ngana kyokoro kwa kerokende nka yokoro na ndenkiyogo kora egere kerotogo chaka ukwane mase yemo bamanyanga ningoliole ase studio karibu sana. Bemona nyarangi. Omwanjo motegere no muligereria asamole tangoro ku Dr. Oimeke Marita inde consultant family physician nkororia sinyagitari itenene ya usi Kisii Teaching and Referral Hospital na se abakorera bwana se private gotokanda Oasis Special Hospital Kisii. Abana na ware bolinga a family physician ningoyo wetania se physician. A physician igagororia abantu abanene bali wate 18 ochigoro. A family physician muneriete watabange family ebakoinya kurigereria chi family. Neji family as a definition ya ito emiratinga omogaka omongina no mwana ige family physician gakuriri muntu moke omorigereri go mubwati pakogota biyemona kero kende daktari inka yukorwa ensemo senka yuibureire muntu nata kumanyanga daktari nkasobo nkai asante nyarangi omotegere no morigereria Dr. Marita gaiboire aria sameta ukinami ase constituency abo basi seitere maega school maega sameta school maega school yagachira bulimo bwa sokoro okay mwanjo muligereria kuigwerere gotore na Dr. Oimeke Marita korwasenya gitari nene ya Kisii Teaching and Referral buna kweresira senchira yoboikiranu daktari oburoire bwa malaria gose sosera eneririe tarike gusi ntorochenga mbogenderete koba esegi gose oburoire buta abanyara kuba boko era buniganirie nanda abantu abange nigo bakoranga malaria neginto kirira isiga kwanyara abantu ntori gufuatiria gose toende nyagitari burongo rengwe oe gwa maria gono munyagitari bono bunaye ontebenga gwikiraiga no bwatu buroire bwesosera kurinda abantu abange nigo togusi na sekyokagereta anta bange bagusirira buriro bwa malaria oburiro bwa malaria nigo buruire burera isigo abantu bakari gusirira gusenakira mbuya mono oburiro bwa malaria gosesosera aseke gusi tinga abantu babosirereti ikiagara ikaroto gotogalnya gitari aburiro bange bagocha nabo mutugo komwati osenenge mwati gosomogongo gosaigwa kaberere gosakorore abantu abange bagoinya gotebanga eyi malaria eye gogotebinga taringa babosierereti lakini chia twanjira abantu tutaraira cyo gutanga uburoiro boiga nande igento bwente kumanya urero ugabwe sosera gose malaria ngo itabole nande bwoitira abantu abange mono eboregete mono abana bali bere b'imyaka 5 guchinse ekiagera konyoranga obonyamasi bwabo mboli ngurubu yego nakiago gera boko baita mono nabantu bande mbale malaria regete batabwati immunity saine buna ndo bali bwate HIV ibakuruka se gusinya mole abantu bali bwate chikansa
abantu bari gwata marwire buna diabetes abantu abagotu buna twata bari barenze emyaka 5 asori bonyamasi bwakeire na bari baira abagatuma na baro muno emyaka 80 gochigoro na baro bakonyora bonyamasi bwerere chinguru na baro bo malaria ne baregete sana abantu buna bono bari bwate sickle cell disease ururu bakonyora manyinga koera bwango so mubere na maroira anda awali akokeyo bonyamasi mubere abantu abo malaria ne baregete muno malaria kare anyoruru mapema ya gunduru mapema ya lingori yanyoruru ngana rero mubere nere gukumiza nkurwali gwere ya bwena kera malio na aro no botangi bwa malaria mbore bwengenje muno ase botambe aso borwali bwitongote batorenga uburere buri bokonyara gutangwa tiga botangwe kera ogotange korokuya kubwo kurwaliwa enjerene nchiro chinyinge cyo gutanga ubururu bwa malaria daktari ntagitura aratumanyanga inkigekore tuburiro bwa malaria bono bwanyara kuba bukuria abantu abange ekosi uburiro bungi ntukike buya mona seri swali ilio malaria yekore ntone eumbu eumbu ye ekonyore buguriti ebinyinyi bya malaria asege songo toronge parasite bono konyoranga eumbu ye buguriti ebinyinyi bya malaria unego koroma dirio koroma ekonywa manyinga ngokumurerera amate amatali eumbu konyora buguriti ebinyinyi bya malaria ebinyinyi bya so asa manyinga byendo mubere asa tanga ni biko ebisa mono na aselini eliva na binyinyi biko ebisa byachaga gweturagia nakiya kugera akonyoranga ndirora nyoro bwate malaria kwakugana ndagitari bachikurusia manyinga tekorekana lakini ko bwate malaria aso libade ebise tase lini ekero ya turagiri kuru aselini matuka yadiranga matuka 5 paka 7 iga wona ya makuru oro ya sia robosongo bwagenda samanyinga kero bosongo bwachira samanyinga nalyo konyoro mondago chaka gotengechua umutu omwati otwara liberera okoroka nebinte binge kidali nechinyinge mondago aratware oburoiro boiga bwa malaria ebinyinyi bitarika samanyinga no pimwe lab birikorekana paka byarure ali aselini na kigeko gara kero gwachiri nyagitari oika tokurusia manyinga nande ndrigo gopima limo totebenga bono test ya negative totenga twati malaria aseke taalamu otarapima monto mara 5 na limo togote banga tabwati malaria lakini no wapima gopima gotanga ni malaria yarekana okomurwali kengima opima gotanga ni onyorenga terikorekana lakini enjero montacha enjera bwate chidaliri chire imanyererio bigogotenga manana na bera abasko malaria ando goikoiro rere mpaka wiki na mara 5 na limo okona kumuchika okona upima nabora apima na mara 3 lituko chinsa isato apart mara 6 gokonyoranga mbori korekana gotari borogu ebimanyererio bya malaria kero kene nane kubweka na bire bya maroirande unabana marira typhoid urere buna brato ko monda gwato sene chingweno na brato ko monda gwato no na amiba na brato ke monto otware burere bonde buna infection asa manyinga na babada gutwara ibimanyererio byambe tukubikane bya malaria igo akaro monta ajina gitari atware ibimanyererio byo taringa malaria ko tokopima gopima tura manyinga gopima tole typhoid gopima tuno na amiba na tarikero monto ogotwari manyero bibwekaine enchera ekero esosere ambwatire enchera ngotwari manyero byana mbikubukana byago nabo era atokanjira mutoko kongati aina bera atoke ngoko minyoka indego sarekere igo bono omunagitari yo gorigereria kera gotegerere kwa maera sirenga na kigwacha agete koigwa ngakyoga te koigwa akoboli go save na ono na bera atoka ngwatare te kuchase geta smalere tumanyetere mono muna bono cost na gochibogere mata ntumaitega malaria ichiro mono kugwana ngusiga iga igo munyagitari gagotegerere munyagitari akorigeria gopime amago tomase lab kera gotumira se lab oikopi mwe malaria
ne bintu binde biri bikubweka na malaria uma kumanyanga ninki ikenda bego nyareka no twale malaria utwale na typhoid mararimo igote mine teka karwata malaria to gutwara muriro obonde temine teka karwata marore yande to gutwara malaria ana kya garanga ekara kwalikiro mario gaya netagete obange no munyagitari omumanyi ngakyo igwete no ganda ko change no ganda ko bwena ostra bwena kana bera toke nga malaria njarekana lakini bururi mborobo ngao nande gotapi murime yago igo ikobange no munyagitari ge otoka nga pato tura bwena gwakorire dosie mario gari ya malaria chikonini igo na bera betererie na ndo munyagitari acheki bururi bongao nenjere yo korwali wera wao abora betu sindani na bora ya chikonini na bora ya bionsi kolengana nga ekara gwata nyagitari na kwalenge bo bangana kera malaria ndirera alio monto egere abe ni koma malaria na koro monta abe ni koma na bakogera monta abe ni koma na bera agero monta magake koma gakano convulse kuri monta go kuma pe mubere o ira maiso igoro oromoro meme igo iyi malaria iri entindi to ronga severe malaria osie kira sobongo ni manjero bine mbiroro na bo malaria gukora manyinga bwango sana nage garanga ekara ko igure bobe igo to nyago tebia bantu baito tiago gendanga gwakagera malaria oenda se chemist ugore ko nini ndons kwanza udaktari no ona atagite kwanza gukuira guchi ewa abantu abange no eninche no baranya kindoyo mobo igo tumaite ngakaro mutu ngati eyu malaria monta te akoro eyu malaria tete kondi twaminyoke chemist oseduka ya maliogo kwagora nande maliogo tonarete kugora gose paracetamol eyu ere panadol nere kuwenya malaria chikoni chikurwali malaria nchiroro ande nto chimanyite ande chire chinga chi type ne chinga ochire ngagita sol tanjiro kwana maliogo ase studio kera ondora so gange to promote maliogo gete nabo nda betinya kwana nga maliogo kire kini nto bwate chikoni ni ao chikurwali malaria nto bwate sindani ao chikurwali malaria now intu na banyagitari obwo batu ajagiro twara nobo kero kende kero monta igure bobe okagera aso okagera tutari nga api momanyo igakagera nga malaria atwarire ogenda ogora ikonini ya malaria kurwa se chemist nabantu baito ba chemist barabone biasara baromai bali gotenga gendo rapi malaria kwanza usana barago pime bagotebinga yarekanire kumbe njare ngo barabona male watete kone igo no kwento kana gitari opimwe okugoroka malego chikonini cha malaria se chemist kwagarire malaria yajagiro tware ntokoronga resistance oise kolire malego tware akurwali malaria kurwa bukare tali arato gotumeka boneiga aso linga amalego gali agatumekire kare malaria yachire abere resistant egento mono mono ga malaria gocha yaba resistant sa malego ga to gotumeka enchire ya monere iyo abantu bakona kunywa chikonini chia malaria no ena kera batabwati malaria onyora ngabone ekwanywa ekonini nkwabwate malaria umubiro gocha ko nale konini ya malaria kaga rocha gotwara malaria nyene bono na gwe konini te akoraga si kero mubiro go konyoro nyenali onyenalire ose atoga nga engwa bwate malaria lakini asole utanya gora malaria ga ya boronga so munagitari akoresa ngigo nyanywa kwanywa idanda dose osto gukora kera asole mutogwati kwanywa dose ndangani mutokira kwaranga kwa bwene gwatiga edosiente kumbe tuchitkunye kora wano kwanyanga malaria yare ngorro tuchitkunye ita yonzi erienka yatigara ime yanalire lyogeri kwanyu bono mampiende no chaka gwe lyogeri rande ikurwali malaria ndio koraga sekigera ebinyinyi bya malaria bya ngomobere konya byanalire ndatere kwanywete mapema iyo tanywete dosio kole bono asengencho abantu abange twanarire bakawe yonde naro antebinga akanyoresha muchando bwa macha akonye kumnyoka guchi ajenke lyuka chemist na kogora jintere cha malaria ndi bono
akagora chintetere cha malaria igonga goika omonto agenda arapi munyagitari no munyagitari omonyene amurikereria ogoriri naende amodescriberinga nakiagwanete kukumereria ogoriri ntonya konara komenya ko just chemist kugora chikonini na chaba Kenya agobagusi na chitonarete oenda semeji yaba gusi bono iga tutarange michi etatu iga okonyora nga chintetere nchire gari muntu gakoigwa mutu omera bana kerori tukuri igoro ria chengire tu malaria ensengima wikira bono igaye buno munyagitari ora sense meyo asigi gitambe bono oyuruche malaria negenderete gokiana osebono riegenderete gokina uche igoro no nyanga nekero tuguna kunyora ritukeri tumanyia abantu nga malaria nero tigatokore igatuetange ayi wikira bono iga uruchingi birengo bya malaria nga ibikire asemiega ngakibire mbia mono nyarangi ntaracha siri swali elio omonto nale gwateba nga akaigwa na goitera machi boire agateba kero kende malaria gwata kamna ka sekemisi akagora chikonini nateba iga chidaliri gose ebimanyiro biri bya malaria kubwekana birene marwaire ande nande gotwara malaria temini tenga to gotwara borwaire bonde nande bongao gotwara borwaire bongao temini to gotwara malaria na baratwara bionzi okomnya ko gani ntamanya umuntu emyaka erenga bwate lakini sikabona bono so no mugako monene bwate emyaka 40 gochigoro tabwate emyaka 40 aratwara emyaka 30 go chance so okomnya ko nabira atoke gosene squali ya chire igoro nabira atoke gosene infection atwara enjera ya machi nabira atoke nga otware borore bonde bakagara mubere orusia macha mange osetoke nga malego na ara kale kunywa akamosokia machi mono okay igo muntu ndabwenze kare igure kemanyiro kende gyonsi atwenge abante koira nayo kogenda nyagitari ebe dispensary ebe health center ebe nyagitari na namne yete abosongo ya KTRH nchororo egarori ngoliwe boronge tumanye ngamborere kyo bwate yara abantu baito matuka mange bakona koigwa bimanyiro gete mbakubira serious kwanda nakona kwenda kemiskirikira ngene village ere samenyete ogore lyogo kae kero bore bwa munyare kabisa ko nyagitari mono KTRH kwanda ngobore bwa chirale walire bimo bimo bere binge bono nyoranga yani ego jakuira chibasi nyike kumorwali amenya nyagitari matuka mange na ndago nanga complication cha chirale kero kentanyara koraki uchiribasi igo bono ntagete ko encourage abantu baito abategere na baligereria kemanyero kende gionsi asomobere togesiereria tiagwete banga naye ngamarere kero kende gwatwara ayetali lab okogende lab opimwe otebunga ngikera basko tokasomobere nabantu baito bali bago tokase chemist indaba advicinga tigakona limorweire eliogo ngo bagotenga ngali lyogolia malaria mobolinga ngayimune gitali alika elyogolia malaria egara omwe kolengana amagiso yomone gitali na lituranya lego konyana tolenda malio gaya ita maketo bwate tonyora ngenjera tokonyarwa twarentire resistance onyora nga neche ikase geto bwate malaria lyogo ndio liko kolegas ngicha seri swali kwa bulia malaria asense ngima paro ne bwate challenge ase ensengima abantu ngo kubara abange sana munabona statistics tubati cha WHO nere e body ekembuke bacheno ensengima e common tangana ki amorera ao aganda to kumisa abantu ngakenda to kurwaliwa nande nagotomanya bono WHO estimated tinga abantu angelu 600 kero mwaka ngo kubale weterase malaria abange babo ase nambe iyo nabana bwate myaka nze 5 na sabanta obonsipi abange babe bakunya korwa kinse ci Africa abwase kenyere yemo yabo busiga iga turaba mu babo ba Kenya malaria iga nanje tase bitunubire na se temperature yeliberera malaria tanje tase bukendo bole malaria anjete ase liberera lire igo bono ase iskoli Kenya iga ase liberera lire no malaria gotoka mono na bono gende coast
ogende mata bogere oche gusiga iga bare ne chiro mono eserekali yeito ya twalire chi program ao chokurwali malaria yega chokonyerwania korwase ogonye prevent paka sokonyerwania asogo prevent ebinto chi program eserekali yaberege gotwara buna bono chineti nkagete buna gusiga bwango iga abantu mbaye guchineti chineti chiri nenjere yamo yogotanga eumbu tekoroma eumbu yebwate malaria osebinyi bya malaria eneti yego ikomonte kera airwe anyebeke kera korara botugo orara nse eneti mono abana b'imyaka nse ya 5 ukena bu malaria yeregete mono maito monto managa kwa igure kemanyerio nabo komenya nyagitari lakini umwana barabe atakwana tagotenga na keigwete kaya rocha karanga umwana oyo rwalire malaria yachirare nande mobero bo noro moke bonyamasi wabo inse bole nabakonyoranga no momnya kinyagitari akonanga chinso bwata ko makonye ne chinke sana no matne kitari jitu na chichire kero kendo ko endo bangera inyo ganye nabakonyoranga ya mumisire ya moitire lakini bono abantu bande mbara konyoranga kera neti achire nyumba ngena tini omugaka omwana embuyana kumuroma guchiari mugaka rara reme net igasa abantu baito onye kwa tichineti chitaisaine omonto kwenda kwa priority asa net yeye no mwana omoke olense emyaka 5 omonto ndo kwenda kwa priority omongina bwibwa trinity ngi ekogera namba yemo kera bwibwa trinity banyamase bakogenanze namba ibere malaria se ko kare bwibwa trinity eikero mwana gari asare marira molimi nabeko moita iga banta bange mbara bangina bange mbara ko na bwibwa trinity obolto bwachi bwarwa oise ko bachungusa nabakonora karo kene malaria bange babo ya contribute ya sobolto bokorwa okay kere achite ga itasa manyiga ikanda se placenta ke kero mwana uri oro mokasirira ara molimi omonto gatato kwenta ko priority ya senet no monto mogotu kabisa uyu wade myaka 80 gochigoro na monto ndabwenzi obwato burire bwairaniriye bonyamasinse monto bwate diabetes monto bwate cancer monto bwate sickle cell disease abuna bo tokoronga special populations bali malaria eregete mono obwante ko priority ekero tubwate bintu byo gotanga malaria bitaisaine abantu bonse chinjere chine nchiroro nabona maguta naro mondare yake atange malaria kero chikorara ko yaka embune cha koroma yo chigotio karali musiririe maguta ali yatama ase bali babwate buna bono chisti banyomba ebintu mbiro bikondi kwa se supermarket bibwate lyogoria lyogo sell chiumbu kwa bikira se socket liko na gurusia ilio kigete paka no ene chikandles nchiroro squeeze ngorra chibwate ilio kirigo sell chiumbu egere nchikoroma ebintu binde chi program chinde muna bono kemuri nagendrete gokora obolingoria no botuki igoro ya vaccine una to kwanega vaccine ere Kenya gaiga ya bana bake bimyaka 5 go chance lakini wana nanga abantu baito mbawa bwate chi vaccine propaganda nere goja ya minyoki gwase ebinyoro manga nga vaccine iyo kero kena basongo batagete batorosi batoke ase aso oroiboro ento ichorerana bake yo mubaro w'abantu lakini ine propaganda vaccine iyo asibali baranye umere tiga bakoreki banyenyore igonero yekira sinyagitari chitu treika gusigara kinegende gocha okay enjere ndio gotanga malaria muna bana bangina bali bebwa alternate entrener ba cha bayu ya malaria bake ukabere kerebe bebwa alternate egere tange malaria ase abantu bali batamanyeti ase malaria ichire muno muna bagusi baitu mbara ko bara America ekere bagoja Kenya batara ikaga mbaga ni banyore ndatari ya malaria igochiko batanga eumbune moroma emwe malaria onanga eliogori atanga nire asa manyinga egere lite malaria elia ikiaronye tomanyete asa malaria ere ekolirimo abego goita bwango sana utaraji kumanga nero kiando atangi bimanyeru bya malaria eguikaine maroirande ao abora arosoma biroka ngane sabali ntambe gwachiete umoroso bwate mundu nabora gwati okengana macho tanyo taisaine
usoke ngana so lwa keshete boire kumbe malaria koibire ebon. Okay. Mbia mano sana daktari asoko tubekire ngane yuburonge igoro yuburoire bwesosera mwanchu muligereria nya kubwata libolyo igoro yuburoire obwo tuma SMS witrase namba yesimi eyera se TV yawo gabo karangere likekero kegocha ningesome nindo chenga babere batatu igamba ngenderete kulika witrase njira SMS boigo naboko mnyoka gali ase mitandao Ndizi TV News eyo Facebook naboigo YouTube nabokulike comment ya ororo kuligererinde ekero chinga kichiko na gosuka kato kwanira igoro yuburire bwa malaria nande buna bubwate amangana amange amabe asengencha abantu abange nigo bakubwatwa no burire ubo baka abandi basiri ubugima daktari naye nakigeganga na bogo ita waitira abantu abange and in fact kolengana no butuki buna abana abo bakigwate ba daktari asidagika kero mwana ngukwale olense ye myaka 5 asengencho ya malaria wono orochenga result dinako boli naende ninga ngakioroche malaria ere goikera bono iga graphic ekona gutira gosengonyo gotirimbuka kera kyake oise koligereria ase umubara bw'abantu ose statistics ye togoje twanyora sinyagitari WHO kiombege kieburwaria ensengima malaria yakeire ase kigwange kenene tenga ase twarukurumaega oke akwa enasori ya emerobelio ao elichi serikali ao chiabekire nabantu baito babera baigweli babwatire majikalia ya chakire gokea lakini teraera pado neto ete mechando egentaka tore mechano na negentaka tore concerned na solinga borore bonde bonds boko nyara ko prevented go soboko tangeka ubutari burire bonde ko toa mechando egera resource chiri toko focus ase maroiraya aenda sangao asamurari atego tangeka borore bonde bonds boko rualeka boko ntiko itamonto ekia nanda bona abantu bago kumona ase burire bwa malaria n'abantu bagutaka bibiongozi bya mambi n'abantu barabake abo bwate ubugima gukimutuga iga nagera tore concerned amore nara manga bono iga chagirwo chanda abantu tobwente go focus gochi nona more rachira ya buru ere bwe chinyigo more yesukali more pressure chikansa oroche bono etokanga nande marere baronto genda kurwani malaria bono libato go focus chinguru chito ase morera ya achire bono bono nga bado malaria obuchinze chinde chiakora nina warabo ntondo ganda koraki kuborwane nande boga ndato gotoita bado nande natebaiga abantu buna bono mondo bwate chinyigo chiafeiriri mondo bwate diabetes mondo bwate cancer mondo bwate HIV atware malaria ya muitiri ya mukuri nagegara tore concerned igo ase chinamba chiria abantu bagutwara malaria nchikete lakini bado ntura ikasto bwente gotoka ase bali bagukwa na malaria go malaria goita bado na bange bale kera twate banga kereda go mwana ngukware malaria imagine umwana uyo na baraba umwana onde bwensi baraba yo na baraba yo igo bono ntorange na meto tangeru stanga na abantu abake abona abantu abange aso montolia umwana yakwa solia malaria abana abantu abange sana igo bono ine na mbene ne badere imalaria genda goita asensengima asa abantu bari at risk ya malaria bali bamanya tase malaria eichire ebale ange chimilioni 250 ina quarter million 250 million ensengima abange babo na Africa aga Kenya yerenze mo yabo era Africa usi yerenze mo yabo county ere ase Kenya na gusiganto bwate Nyamira na Kisii bono akaroko kombe county chibere Kisii na Nyamira Kisii nere motu akaso kurwani malaria Nyamira nere maegake kero kende nasoli barange na bogere mono kubwa Kisii abo tokagera igo lakini rende generally malaria bado nere concern ero nguitera abantu kira lituko no chano cheno etogaiga toko moja gutwara omwana gosomo ndomanane obwate malaria as a ward gose iskaiga south patient okay na kiaga toko na kunyuria abantu baito ingentege tangani malaria ngotangekere ngakio konyetanga
tange umbu te koroma nakyo gotange umbu tumie net okonange net atware ebi bao igachidirisha chencha dente net engao sabangina bali babwa bebwa alternate kere kwa egwa net kurunya gitari clinic tikwa genda net iri kwa egwa orarere egero tango mwana oli ole dirara moli motraiboro ole innocent otagemete nga mama na gwante gwante orojerende ase balio epati embe mareliera oranyore amubwatira soli na bakabwate net didiare ngeska usendika ko nakoruga eumbunere acha ya moroma odnyorere malaria kere kwa igurike manyere kinde gionsi okagete ne kya malaria aso bwante ko genda na gitari ko se clinic tali chemist kugura chintetera nenyi chibao chibagara gwatebe paracetamol paracetamol tari kurwali malaria paracetamol igeukanya liberera nyoko gwate liberera ikanyo motu onyo motu kokukwati egokonya naskwa bwate amaumifu osono mongoro gwati gose chi joint egokonya kanye okoro mukuri tari nga malaria kurwali igo paracetamol elia igegokanya ekemanyererio taringa yarwaria keria kosi bimanyererio yebo. Asante sana daktari. Tigana ararigeri chujumbe bali bakubulia mabuli gaiga akuru kwa Ruben kurwa Moturumesi agoteba kwane daktari andimbia monase ogototebia mangana maya iguru yuburire bwa esusira kulende mborori daktari ekeru mutu watia mono iyo malaria gose abandi bakoyeruka meningitis tigango daktari atubeki burunge iguru ya umutuli gwati bururuki gimasana abangi bateba malaria ere iguru na abangi bateba meningitis tiganga atotebie gati ya bibirebyo mya mona Ruben aseri swali elio ekero mutu gwati bururu ekineke manyeria kama kya malaria lakini tari malaria yoke ukosia umutu gwati ibindi nebingi biragara umuntu ati wo mutu meningitis na yemo yabo lakini meningitis no uriro bobe sana bore dangerous okay oise gotoka no muntu gwate HIV omuntu kumwati umorose meningitis na yemo yabo ngobeke gora ale number 1 iragara umutu gwatigo lakini nyeto gwati HIV na bira toke malaria gusegente kengao ekemo kya na bokirabe meningitis igo konyara kumanyanga meningitis malaria ngente kengao ukogana na gitari okay na bira toke pressure agere igoro muno egwati umutu na bira toke usine growth tumor ya to ekaraso bongoime na bira gwati umutu na bira toke nga kerokende no umieto umutu unaona ngonya ore chia chali chia beire monto umire para ochiro rwali ku usine kinikia engange chinza jiria soliata iwete maumifu ande bonsi ochireka omonde etoka karokene nkwo umieta amanyiko no goitekare make chia sobongo omuntu nabora iko gwati umorose nake garaso monto twalire obeira ase achali para obeire no folura ase achali para orantu nyagitari etoka ngomuntu mwati ore morose wikatoka gereka karokende amanyinga itekiro bongo tokopime esitscan yomutu inera tebinga kyo bongo bagenderete igoru bene asobwenge monto ndebwensi omuntu gwati omorose abera abe malaria abera abe meningitis abera abe kende gionsi igo en avasi yone yokogenda nyagitari orengwe omanyikane ngainki nakero moto gwati kero kogenda nyagitari onye kunyarekana gende nyagitari enene ebwate ebifa na uwezo na abanyagitari bakorenge kabisa togende kliniki ninyo bakoe pana dogende kera paracetamol ekonde kanyo bobebolia buoka lakini kanya tera ikera so bobeboli bokala nto motoiga yes asenge nche paracetamol nya kegukanya igo ikonya ko yemerenya gukanya akanyo bo ekemanyeri yoka tekanye tikerikia tekemanyeri keke ni kerikia leta omuchando yo daktari gwateberenga isoko ba muntu nabwate bururi bw'inyamureo aichinya gitari atenga umutu kumwati kabisa guikobeke meningitis ya listinga oyo naberabe asikira aba muntu narota bwatinya mare yo lakini no mutungu mwati oligesa kwikyo ere to kubeka nga meningitis why muntu bwate binyinyi pinya mare akobeta fauti no muntu kerokendo tarwaliti omuntu rwalete nyamoreo obanya masi bulense okay
na meningitis eregete abantu bari b'obonyamasi borense ekero gochaga igase itaiga egente kenene mono gegoita obonyamasi ase abantu abange nenyamoreo ebinto binde mbire twate abona no cancer ebinto binde buna bono monto gwato diabetes abantu bali abagatu emyaka 80 ochiko ebonyamasi ngoenda borense lakini isikoligeria se ebinto ebyonsipi enambe nyinge neye nyamoreo ikere nyamoreo nere bwate koru monto moke paka omogotupi ekorento bonyamasi bwagendanse igo abantu abange meningitis eregete bali bonyamasi borense abuo bali benyamoreo barabamo babo meningitis ekori abantu bali bonyamasi borense buna bono abutwate babenyamoreo ngoitere ekere butanya oriri mapema boruari gogo mario mapema no kurari gukwabo no kubeko nyagitari ward ogo mario yo mukia meningitis ina bekurwari gugo igo montago tebisiko gaiganga ngai meningitis akuri chikoni ogende meningitis rikurwari una konini meningitis ekurwari gune chisindani chiomukia nando igeto gwapimiru erekane meningitis iyo nabura pimu ase amachi omogongo nabura pimu ase bicha yo moto yere korokwe CT scan meningitis nere kupimwa asa manyinga okay omuntu nande bati daktari nga omuruire kero anyorire oburuire bwo meningitis ngana bokero kende araruke nonye no akili achaka gukwana naye no muntu bantu batari kuigwa usibona yina mangana y'abantu bagukwana ebona omuntu bwate meningitis na bara bifune balimo abu atwara confusion memory esire abasoka ukwana bintu bitaiyo mutaigwana ne chinkwana no mwana moke meningitis ne baregete sana mna twateba meningitis yo mwana moke especially asole ko na ukina bango ngukina bole ekere botarwari riboronge kare botamanyiri mapema urwari goboronge nabakonyoranga bwa musaliri obongopi umwana oyo bono okonyoranga tauja kurongea kuchimotwa okay twara abana abange barwari meningitis ba itambwa manyu bwango osemba iri tunyagitari mapema oseba karwari gumbarwari tibakole edosi kwanya ngo bongo bwachire bwarwarire batwalire chi complications nabakonyo mwana otwarire buna bono uri bulitogorokanga amache ichiro bongo ime hydrocephalus omotuo monene kabisa omobiro mosino motuo monene kabisa yachi kubetiro chiko koru operation obekiro mopiro kurusia macha iyo bongo gaiga airase enda okay nabakonyoranga meningitis ega tia nyore tu mapema oseka nyoru mapema lakini tejit kurwali kuboronge osterwa tejit kumanywe erwali kuboronge okay igona gera to gwadi baise abantu baito kemanyerere kende gionsi enda nyagitari munyagitari akuringori amanye ngamburwireki tia ukira nyomba ngabono ngane chiko nyoko na kunywa ukuna kwirwa kurase chemist baka abantu baito mbarago nyora bako abana obosaro abande basunyunte mesonyo ntababa nga bakurwali omutungo mwatiri monongo morwali mutu tigatomanye nga ebintu bya onchoreri karaba gusi ekarabona no monto atwaro sino mutu mwatiri mono ngo baru barenge mutu njera bare ko baru na kenyeji gatinga ali amatoke ime kwanyoranga kibati tu monto rwali unando bwendere lakini asense ya rero oteme iko kwitiro muntu asante sana daktari karabwatira igo kero togendrete ko bana Dr. Oimeke Marita korwa senyegitari na ya Kisii Teaching and Referral tukwanira mangana yuburiri bweso sera igono ruchi tukwanira mange andi ntutigariti make anda mange atigarite ko chimotugaiga ekero chinga kichito chigendrete ko twanjira tukwanire ingane yiga teturagenda sense moyende y'umutimoko korende kero tukwirana mwanchu muligirire ngendere go soma chi SMS chi chirigaiga chitalinke egere daktari raniria mabolino ekero togendrete ninkwana yelituko lya rero igotosuka eyendizi TV nero bwansu bomugusi. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Kampani ya Davis and Shortleaf nigo yakorentire kimashini au shekerero icyo gutumika simirimo yawo asobukoreri bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyo gutumike engine na boigo ikigotumike stima nkonya bali chiriya cyo gutumika asugusyalira ebimeliya mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chigenerator chibirengo au chisolar panels chogo charge chibattery nakoga chumuliro na boigo chiriya choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebyabuso n'ebintu bindi binge bigutumika asugo sibia swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwaka mache icho chigutumika stima gose solar kuruwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie solar ekero kwagurire kuruwase bale nigo bagukubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase baraya hospital road ange nebenki ya credit ase roundabout erange na KTRH bakiresime ase namba inoti sano neseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere marakabire gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere ibere gose inoti sano nemo kianda isano nemo isano neseto isato ibere inye Davis and Shortleaf ango yobo kori imirimo bwao asogotumika kimashini chekerero soa asumutandao ensemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubyo au boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikoburukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chiticho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekubeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita mbabwate keyboard buna chiriya cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiriya chikwarwanse ase nyumba na chiriya cha granite marbles batarire asiduka yabo yera se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Umurigiriya bwa television ya Ndizi TV nigo togo gwakira mbia muno asuko genderera guturigiriya butambe bono TV ya unambeyemo yumuno bweke gusi nige gokuburia kujyakire kura asichia awards cha Communication Authority kuza awards umwaka w'ikiri bwibere nemero ngebere nebere rike SMS erieta kuza na kuyituma guchia se namba eyemo isano nemo enoti eyemo urike county okurwa kisi gusenyamira na boigo county ndeyonsi asogo tonyora kurwa rika Ndizi TV bune television bwanchete ase kategoria free to air television station Ndizi TV obwansu ubwomugusi nigo tugendrete kogendebirengo byigoro mono Ndizi TV obwansu ubwomugusi Ndo mwanchu murigereria oliogenderete kubwati umuruberi bweri tukulia rero ase tuli na Dr. Oimeke Marita kurwasenya gitali nene ya Kisi Teaching and Referral Hospital oyo kirege gase studio gukwanira mangana Yesu sira gusoborere bweso sira
obukorengana nere bogendete goita abantu abange ime yense ito ya Kenya na Kenya engima yani ne chinse chinde chingima ane mono chinse chia Africa na chume chando yogendete gwaka abantu ane mono abana bake barense miaka 5 ngwikera tolenga mbitango kiebibia gadirese giye borere bweso sera etara kiana egendrete ko baroro ekero chinse chiri chigendrete boriro bwagendrere ko era kigima igonye kubwata libolio asibali mogendete gotumango somande ase keke kerbusio nabona ayo gotuma liboli lya gocha se daktari gegase studio wetera se namba yesimi eyo era se TV yawe igorogabo nande nambe yo nabo gotuma liboli wetera se nchira ya WhatsApp boigase mitandao no tochire gali ya Ndizi TV News nsemo ya Facebook na boigo Ndizi TV News nsemo ya YouTube ekero nkwaregania kerengere kiao ne comment yao gocha Daktari twarura somutimoko ekero toende tukwanira igoro yoborere bweso sira narega iga obolia nga ekera ko monte eriogoria malaria useriogoria nderionsi muntu naro ukomera yaba chideka ngisa twinye anduruka ekera rukire nande ya video mwa nande yaba chinsa chideka nkego nanduruka nandomwa igo tali interfere ne dose igo yabanda dose go se overdose go senga kibone dose yuturanyiroke akona ko mwalioka lakini uruka igo ngakie ego koliga siangani au effective ekero montanyule shortly andumanya kubwaturuka memo na nyarangia siri swali ilio na bera abe kabere nambe yemo eko bwatinga omurero yoga aroke eliogeriga go se konini yega after chiteka irenga chiteka isato akonare kone yarura moyo goroga ekirenda bono na aroka tagoroka mari irio goriri kurwenda olio konyeruka kare ekiro moyo ga na aroma itokoroka buna ikomunuga storme maigari ataranyemera osemna mere tara ichigonda tambe onyeruka yonsi oina roro irorire edosi lakini asolio onywa yara abera chiteka ngaisato igomakoroka chances inchiroronga no nyoroka nelike sana dinyinge lya tigarenda oine triko irorera dosi iyo lakini olio ororoka kengima litaraendanse nono mwana moke nabo komanyanga oyiga ndichitike nabo kolirora samaruki naro okomera obera akego moyo njoka oroka otamba karto kolikera barwire amaliogo chikonini naro tokonyara ukageranga nabaragere umuriro achikoroka kama menta turaka liogo gojigo tango gorokoko goseise gotoka nga ntwakagerete nga naliroke olirokire gwetani mara gatatu oino mwerroga neti amentu iliogo ligo muchikumotanga taruka kera iliogo iligeto ngo na kulirokale na bera atoke wakolre kumwanda dose gose ko overdose ikero ne kwa gorete chintare chikoni bono asomonto mana chikoni chamare chikonya ka 24 oroche aroke kabere ekine chikonini 8 igo gwatigaire na 16 igo 16 chigano gocho chinyito chiroka dosi itego isana mobile oroche rende igo goikopi morenga okoroka aroka nga kyakoroka kore asoli okoroka kengima otamo mentati igo nga tujitiko mwa edosi ere nande twate babu karenga underdose neke mokiabo kiagerire malaria ya squeeze tete kugumali yogo biyego kiara ko nyoranga umuntu narero kuna gutume ko underdose kirenga kiagwete ngane ikimanyiro kia malaria unyu malaria matukabire gose limo ta ukore dose gose ria bwate malaria nyene onyu rakinda ukore dose wono muntu yo amatuko makagoja kanyoranga na atumeka chikoni ni chikonyora gutumeka chia konya malaria njiro chikomokonya ikera ekenyinyikia malaria kianarira mariogaya akona konyu ta ukore dose ikera karo konyu dose oikoite binyinyi biri byonsi pi 100% obikole bitigare 0 lakini esto toka kwanyu kwa ite binyinyi biria yatigara gose 1% gose 2% 1% ya binyinyi biria abona bigona goturaga ni bono bina goturagia
mambiende karibia kolemeire nande no nyu chikonini chikwa chiete kiara chianolire bono njio koragasi Nchiko koragasi. Ewa. Igombi yatubwatia machiko abunwa omunyagitari akurikiritari nande igwotagete obwene ebitiriria emere ntetereri amachibwotagete no kugwena at the end of the day tuetange ntuna kurukekero kwa wiriogo anne muna sabanta abanene abana barabo nabo konyoranga nkuruka bari na mangana ndigo nara okubulinga daktari mbarororo batanjiti eriogo nonyene sindani tatageti nonyene chintetere chitatageti ngakitogo nyo monto yiga mondo tayo anjiteriogo ewa na ninjo manyano manyagitari tari nganganyete chikonini tari nganganyete sindani lakini asinare kobetereria ewa kwaremereria kia no bweni utagete obuko wena utagete ntwate babu kareiga enchira raisi pi yakende gionsi borero bonde bonsi loko botanga okay onye na HIV etange okay kia no utware HIV mbora chikonini okonyumaisha abambara ndate sindani tokona gotema tarose na chekonye nechekore ogo tunguri mo mutienyi onye malaria onye twanjiti konini onye twanjiti sindani koraki nyetange nagiko nyetanga eneti bioka urare me eneti eneti yega goiketo kene bwate ryo goririaye litaraba matuko mange mondo nago nyorobegete eneti yabeire emiaka 10 ewa pake ryo goririaye achite eneti riere chinguru bono nabakonyoranga embubana byo kubwati bakase eneti ri kerte bwati ryo goriri goraki ikonyaseri kosko nyoro bwate eneti lakini bwate ebibao kidirisha neti itego gokonya onye ni isikori ya gasi rira karusana kare gose na sama toke ime tema korabia chinsana ase compound yago onye na machare atere ime tema konyarusi ororo ikegara chiumbu echiga chiamarere nchanje tase ama chatere ime no chikuji chiabiarana chiaba chinyinge aso yoko nyare ryo kondro gora kurunyagita kurwe supermarket ukobeka ase socket iga gogo switch socket on liana go etirio kiria selichi chiumbu nyomba igo bono obotangi bwa malaria goseso sera nakyo kebonta kobege ntoraisi ase abantu bonsi ebe gwanjete chikonini ebe gwanjete chisindani ebe tuchenjeti ikegera ogotanga ekolera isi kubwoko rwariwa malaria bona twarore ngo itere itira abantu itira abakenya baje ko byongosi bya mambi twate baneregeta abana bali bwate mekanse ya etano ubari innocent bategemete into abantu abanene tuba protect lakini yatoganga nturi kubwati majika yatogona gotebo eserikali yari yakorire igasi yaye yatoretere chineti tego joka nyombe ko betelio tumekeneti eserikali yabikira abanagitari bagagosomi amasabugaria chitispensari abanagitari maro bagosomia abantunga nyana matoka aya nyaburugere buya rusia maja ya 3 mega iga nero sano bo nyansi bwa kiniro moji orabi igo serikali yakorre epati yaye epati tigerete na yaye ntuna abanyagitari ngona ko basomi tore chinamba chite chire free munda bagoturikera WhatsApp anytime na bagoturikera SMS anytime na bagotwakera kwisi bakachira chire baskoro njiroro igo ndete bwate kitango go sato are excuse ngana ki ngakero kende na bwate monto gonsomi ense squeeze ya bekire bugima babere raisi eti une euro chengo somi tora abantu batagasomi kukare simi njiroro chi WhatsApp njiro chinjane chinyinga bono iga abanyagitari bago ikereka information ego ikereka egara abantu batware obumanyi bobotangi no burwali bwa morirai bwa burire bwesosera animono asante sana Divina Mokeira kurochinse chia South Mugirango agote bankwaniri daktari ase studio na ndembi yamona ase obosemi obubwa asante sana yoniga gosi ako comment gro jomurubulyo asante sana Richard Ateka kurochinse chia Nyakembene agoteba na nyoliro bosemi ali tukulia lero timanyetinga malaria nebwato obosemi obungi goikira igo asante sana kwa jinsi mocha Nyakimbene Matilda Orangi
akolika korwa chinsemo chia ikonge ngageteigere chinsemo chia Nyamira use kaunti ya Nyamira agoteba kwania daktari na inde mubuli abantu mbaro tubwate naro yogotigira amariogo nchira inki kirabera abantu buna baiga ekerota koletie dosi ya gubia ebintu bibere ekerota koletie dosi yago ebe borire bonde bonsi ebe susera ose malaria osebe borire bonde bonsi kerota koletie dosi igente getangani resistance Muna monto konyora arwarete osene chingweno. Oegwa mariogo chi antibiotic ne painkiller. Chi antibiotic chiga onyulite kolimo ria kabere ga koigubuya otigera njira. Omonto yoga naboja konyora nga ebinyinyi bibia arenda chingwene chiga. Bia very resistant ya sedio geri konyora kunywa atakorete dose. Kemna twateba onye togoite ebinyinyi bire kero kunywa mariogo abienda 0%. Iko biri biatigara mbia no se ri ogeri kwanyu mambienda ko bia ri ogoriri bia nari okay onye malaria onye kwae guchikoni cha malaria onye wacha gusi ndani ya malaria uiko kole dose utakole tie dose ebinyinyi biga ngochaga bire konara eri ogeri mambiende ko gutwara malaria yege gokoinya no betwisi ndani eria no agwe konini ria malaria binyinyi biga bono mbiko chako kuri ogeliga okay igo bono einere sege ya mabono iga tubwate nkongmono abantu baita bange mbali gukura dose erenga gicha igubuya otigera mambie nare kumubwata akwa guchikoni chiri tako bwena aseki chikoni ni chiga bono konyora binyinyi biria bwate bya malaria kosibya borore bonde bwonzi bya binarire mbiro chokora gasi bono igamna to kwana iga abalingoli bali bawo to kasi lab ose scientist chacha ko to achi warning nga emiaka makete kare ko motua ngocha ko borutole chi options chia mariogo buna bono chi antibiotics eke ba korro uchunguzi mpaka baikiro mwelio amaloga makali atigarete ngocha no renga aelire kera ebinyinyi byasinyuru ko yuwa mariogo aya ikya to kuna gokoraki konyatumeka ofyo osekara konyatumeka totumeke dose erense kosako tumeke liogo ligia kurwari bororo bonga okay oro cherende onyo monda bwate gose malaria oirwa ni antibiotic oso mondo bwate chingweno oirwa ni liogo ya malaria gabone chere moto aja gukora maliogo chinguru ujumoto gabone tora atali sana nkwiranirira nde asama bolio ndo chinganto bachanga mukeire nkwane ya yoborero bwesusira kuri nde daktari karato iranga subwango iguru yebitango biri okagereta ebuno munyagitari bire eida saba abantu abatokorwara gose nyene nsemo ya serikali gose nonye ni nukuru nsemo ya abanyagitari ebitango mbiro byagarije esegie yoborero bwesusira butara era guika bono ekamo kiabo kero kimanyete ande nagani ndagotebiga neringa okuburo kwe bitoki osechibesa akaro muraibu ensalenga sense ya Ethiopia amatuko make aitire asumusangirikano bwe 35 buburire bwa malaria kero bari kurwa anene mona kero kurwa report igoro yuburire bwa malaria imeyense chinse cha Africa ya mocha gose chinse cha Africa anene mona sense ya Kenya agatebanga okuburo kwe bitoki singenchense ya Kenya nigetegemete kuna gukabesa koro chinse chisiko egereche gusiro morobeli bo bachenu anena mana soborire bwa malaria Kenya naye moya bas chinse chiri chitegemete chinse chinde na Tanzania bwati ni chinse chinde chamanya kubwati igeyo omuchando bwe chibesa norororo otangiro gwikirania ku morobeli yogabo gukoresegi yoborire bwe esosera kore naendenge mbitango kievi buno munyagitari ora sector yo orochenga ebinte byare gokorwa ne serikali yo kubwatirana kware kobo nabo twari gucha gukore segiye na intutubweka ne chinse chinde chiri chigenderede memo na rangi asiri swali elio abategere nabarigereria ebinte bire bitato ase bitange biga namba yemo ase serikali na nate ababukare yari yakorere gasi yaye ebitoki mbobolete lakini bado ningo temere kogendere isiko asaba songo yaligie mesaada ya renta yabeka asichi program ao Kenya iganto bachi program cha malaria kurwa sobotangi okolingoliwa pako kurwaliwa
munaona iga ase serikali ye county devolution maitenja rentete health ase chi county cheito bono national government na county government ngushirikiana chire ase chinjira ao choko twara chi program ao iya malaria ere yemo yabo munaona bwango county ya Kisii naro chebago train abanyagitari abege nkabako rukunga community health volunteers CHVs na arabago train gwa ase enjera yo kolingoli malaria test nereo okoruswa manga agatona gasinini watonya linjira bago test HIV watonya ri kwa manga no wate malaria ostobwati tali elio microscope na sinyagitari bono ine njera ya moyo ko make sure nga abanyagitari abege nka maiga sabako na koligiria abantu image kara nyoro ndo bwate kemanyiro gekorega na malaria nabago chekia kamanyinga igachiteka arenga mare nero ositeyo chikoni cha mare squeeze nda chigotoka nabara kolikero nde chemistry ogole gose timaitinga moro beke serikali kabwate na bera atoke ngana bera cheko empower ona ati bege ngapa bogolia maliogo achibagi chabo bakanyoro bwate malaria bamo abo koraki onyu chikoni ni chiga abuna se ensemble serikali igonga ere naba bekire tikinga asemero biri babwate batemire ase bakonyara asobore muri bogotoka babwate njera baganda baliya batotereria ensemende ego sase getangukira basogotoka na se intu una abananchi ase mechiga stomenyete serikali kare yabekire emero biri yabo muna bona ya rental health center ne dispensary angena asore koimoka kare kugure kemanyero ke koregana na bera malaria na yabono bwate okububui we korusi mwago gaiga we iri nyagitari opimu oyo go maliogo onye yarekana ogendaka okole dosi yago serikali ya rentre net asole bono nayo bwato kubwa yogo tumeka net yiga orari ime net egere utange umbu serikali ya rentre amangana yobosemia ogotebinga akarosana gareje somo chigeiga chimuna bachira atokoro rorabi buya egara bonyanse bo bwenge asama ja tereme yakoreki nyatera ruororo egara koreki utange chiumbu serikali no embono ne bwato moroberi bugo spray image malego naro ogo spray ase chinya sinyomba aita chiumbu saseli chiumbu igo meroberi serikali nemenge lakini nyomba igabono ni ntutu bwato kubwa ngagitoko tokubwate machikayo serikali yabekire ase ogotanga malaria egetango kya gatatu asinya gitari cheito nambe yama asogo pima usoko lingoria kero kende na bera togo se bintu biri ko lingori bya keire go se bya bolire kurwa se market lakini umuntu gitari ngotumekale egentoko nga clinical judgment yani kolengana no botaramu bwane muna na araro rwaliri abantu umuntu ateka bwate go se ne liberera umutungu mwatiole na igwe toboke ndubo ko monyegali kabisa chances kichironga mare neto kororo oteba kero kende 90% omuntu kana baratware malaria igona abatingo tumete ase lab kero kende naranga ebipimo mbiyo ase lab abongori kera chikoni cha malaria okoreki ogende onywe ikoba ndo muna ntosa abanyagitari ntobwate echangamoto ose jukumu ose challenge nga ekatokulolia abantu baito tigato tware in the back of our mind nga malaria bado nerororo malaria bado negenda tu affect abantu baito igo malaria ketoke ekemo kyabo kibinto birito kulia sawa ruye kera bachire nyagitari egera nto rwali murere binto gete tutigete malaria kando okay ande ntwate banga chi training se serikali yabekire chiroro chinyingi chikona kuinyore nga ngakimalaria ekocha na kiekorekana ngakiekolingolu ngakiekorwaliwa kere bintu kona gochenjibire igo serikali nebegete program ekona wa update abanyagitari nga gendo gigia chenjiri egera nento ba updated to the latest and the current practices choburwali obulingolia bwa malaria no gotanga malaria yiga
bono mbia mono sana daktari aso kibeka boronge nga challenge njirororo usibitango mbirororo ande na kiuro cha sokora kwao abantu baratumike bitange bi osenki kwenete kera koru abantu banyara ko babakubwa esegi yiga yoborire bweso sera yarorekanire nga nesegi etigarete koba ase abakenya bonsi bagendere gwesoke na kuyirwania ase obwamo daktari asengencho togendere teiga muntu na roboli boli gete na chiri kolirigi riamboli rake kolinde nare ekronali rigiriria ari korifanga ekero mwachaka umuchaka no daktari na tebekere eumbwerie egukuruma ebinyinyi biri bikogenda byachikobera aselini na sike binyinyi bikoenda kobera aselini bitabera ndonsi nabona rura machikolika nonye yansiriri yake ntaranza li swali likuwa bori nyarangi ase bitango entongera ke moneba egetango kende giakane nase ebinyinyi bine umbwenyene umbweye nebinyinyi ebinga mwanya abantu ngona kwegitera bire igo muna toka asete no botara mwiti bwokoria marego yo goita chiumbu no goite binyinyi biri ebinyinyi biri ne chimuna bero bimbira iri na bero bingo nakora biro botuki babanga ngakitogo etanga amarego atato ita igo na bero bingo nakotwara biri ndwe nga resistance na gyagara squeeze umuntu naro kobolinga bagasiareria go mwana ali chiumbu matuka matangani abera atato chumbu chikabora lakini bono cheche tikamenta mono aso chimu na chiro chine chingaini nchigenda ko ligenjera chiko egitera elioge ligandi koraki ndi chiselia kuru ase chimenyete yone getango kende kemo kiabo ikigeto chandete lakini nende abalingoli mbagendete na barbo kora ubolingoli bwabo including muna bono currently technology gendrete ne yogo kora chiumbu nchibiara sege gusinga ki chibe infertile nchi chiko koraki nchi chiko biarana igo abalingoli mbagendrete nchi chiko sarara igo bono chiumbu ntoche konyora go moto ega chiumbu chiko bwato kwa chiri tego nyara go biarana go sego sarara egere akonyora nge umbu ya koromera lakini tali umbu erie go sarara chiko lenta malaria igo bono na intuna balingoli entorairi ntogasa ine ne chimbu na chiro chine binyi biri bya malaria mbira iri igo nese gitogendrete iyetage kubwaterana abantu bonsipi intubu na intumu aba na inchi eserikali abanyagitari twensi ipe gotobwaterane tumakubwese giega ntotigera serikali yoka ntotigera abanyagitari boka twensi ipe ntobwate erol togo play ase liswali liyo yabo linga kerumbu ya koromire ebinyinyi biri bya malaria bya mnaka ase liver engabu na bono ora bolinga umbu ntobale chumbu arakabere ensacha ne nkungu ensacha ne kwambukeria malaria ensacha enkungu I mean not ensacha enkungu ne reko ekoroma yaranta malaria na ande kere ekoroma mono mono ekoroma botuko ande koromera nyumba tarisiko okay igo ebinto bindembire tutara manya nkiye kogera malaria yega ose binyi bya malaria byanjete liver lakini mnembu yakoroma iga amanyingari akomnyoka cyane cyatora ase liver liver no akora nyumba yabekare endokoro nya receptors no chiko na chia sarara kare chia kire chia machwire chia manego ateka chia soro yubosongo asamanyinga obosongo boli gutara cha asamanyinga to gutwara dalili ya malaria taso ako gonto bari bakurunga chikaria chikaria mbali babata malaria yebisete etaraso kibosongo asamanyinga igo bosongo berekere bwachira asamanyinga limo ndagutwara chidalili buna bono bokendu omotu liberera na baraminyoke nebinte bingi okay yes igo intubuna abalingoli osabanya gitari entoma etenga ebinyibiri bya malaria byanjete ase liver no bigotora lakini ekere bya saralire kuru ase liver osase lini na bira agenda andons na bira agenda ase chinyigo birente borore bwe chinyigo chinyigo chi fail na biri kugenda ase obongo bigokore balimo otwantorunga cerebral malaria montago tanta na chinkwana obabuna mosio balimo
igo mare na beko genda ndonse asomubiri bono bia mono sana daktari mbali bali kurigiri gwetera senchira yo ya Facebook. Asante sana Jared mtoto wa jirani awataba tuko ndani as always egasingi ya kigima Sara Noyo Mino Brighton pamoja no munyagitali ase studio asante Charles Luanga no alime Petronila Mokeira oyonoyo muitugaiga nere nagendrete kurigerio morobilio. Asante sana Ruben Mokaya kora chinsemo chia Tinderet agoteba nabwatetio morobilio buno twaga chagete guikabuna twayukirigie. Asante sana Rosaria akurika kora chinsemo chia Nyansara ije gutoka ime yabo machoge chache agoteba mbia mono ase nkwani ngiya igoro yoborire bweso sira. Mbore yango daktari ekeronyu gwete nkonyunyuntwa ase amarwa amarugaiga akonyunyuntwa chinguru chia ngerera na kugiramura iyo nebe ekemanyererio kyoborire bwa malaria wasobu no boriro bungao bwachakire konyora Rosaria mbia mono Rosaria siri bolierio timanye dinge myakere ngabwate ikera kidaliri nchiro kidaliri ao echikomini ebinto ao kolengana ne myaka yago ne jinsia yago okay so Rosaria ase malaria malaria togo twara malaria kidaliri matukata to obe moyo okay malaria ngo iteri wango sana so iso tokanga malaria kunanga ya kogendri wango sana nanga ya gotolerense yani lutana ari kunembolere igo nabera tokene gente kingao abalende emibere yaito ere ao njeri emibere yaite ko react gose correspond gose go BF asa more ao igere ngao abulitanga ndo atabanga malaria secondia enjero maberone ora BF ne ngao enjero mabero go ora BF nabera tokinga nche malaria ekondia enda yana ochoka na minyoke nabera tokinga malaria go kori mutugwati morose nabera tokonde maregere ya molire ne chinengo chiko mwati aliga mole usaruke igo enchera yoka ya bene ora manyangi kendre taso mabero go Rosaria no kogenda nyagitari ora so nyagitari buno igwete nyagitari agotoma se lab ebipimo gete bikoru ekemo kiaba kebe malaria tocheki malaria tocheki typhoid tocheki bintu binde moriranda awao okay ane sukari squeeze ngo deidora bantu baitonga cheki sukari okay na yaba ko igwete ngano liberera dio kwenda ko volinga mpime malaria ne sukari ro pimo manyanga ngaki sukari ere kero rwa sukari na barubu akuchiri igo Rosaria agana nyagitari lirange naye to ko ganda chemist ko le chikone ni chigo kanyo okoromo chi joints kunyunyuntu yana nyagitari bolio pimo manyanga nimki na bali baito ba konya malio ga se chemist karo morira achira gote binga ngali ogogete moboli litangani ngwa pimiru onye torapimu gendo pimu omanye gocha manye teria ko dikirelio goche manye ngandi go kyata ete okwa ya kwa morelio go linde lionsi otama itingo borero bo kwa mwa malio ga mboli arwarete osino bongao gose bone mboro kwebiri bono biyo mono sana moncho muligirire go tuli na Dr. Oimeke Marita koro asenye gitari yaito ya Kisii Teaching and Referral Hospital ojoga ndreto kwanira igoro yoboroire bweso sera no inche na manyetenge so sera na bebwata mangana mangeiga igo manyetenga maleri ne chipanado igo gwa coldre kurende maleri no boroire bogoita and no boroire otaboligirretie asoboime na borarete emechande mengi anene mona bantabwateba abantaba botu abana se myaka 5 abasubati bebwateranetye n'abantu bali babwata maruira yande daktari osebono ya maruira yande yagero bunyamasi bwira nanse wono daktari nkorande ase chinyagitari bune yaito ya Kisii Teaching and Referral nkorande babwate chi outreach chi free camp whatever mochi muligereri gwa maiso free of charge mochi muligereri gwe osimo bwate cancer yorobere cancer yoroiboro nini na nini konyora yani weikali tukondi bekirenga rero tigatora ligereri gose oboroiro mborase abana inchi malaria runi bwate litukona inu mukora arangiria abantu bochinyagitari gose mubaikero mungino kalinya keyo maria otamanya tigoro ya malaria yo nera nyoro bumanyobo ngwate banga gwetera buna bone TV abantu bange banyorire information lakini nakito gwikera bali ime bali
criteria ime na baro banyoro bumanyo boiga kero kende merobere nero memono nyaranga seri swali elio abatagire n'abarigereria buna twatebe serikali ero yakorere party yae muna bono chi dispensary ne health center oborwari mbosa nkagerete oise gutanga no sabwe besa ebese nsini sana eita shiringo shiringo samusini iko gupima kwa malaria ase chi dispensary ne health center mbosa turigwa kana besa tindarora program yokora medical camp yogo check malaria lakini okoranga nyagitari cha chakire unabona na igoro na nyorota SMS korwa Oasis Special Hospital Kisi ego tebanga kwariga niwe ase nyagitari ya Oasis Kisi upimu malaria utari gwakana nkagerete babegete kiasoli igoro ya ngere World Malaria Day enjere ya moyo gokoraki ogo give back to the community social responsibility ngarende borero bakatua bo chengire rero nande mboga ndatukumisa abantu baito tikatokoreki yato test lakini rende tingagere tinga go test marere nechibasire igoro mono nechibashinke sana asinya gitari cha serikali dispenser na health center kagere mbosa ase chichinde mnaone district hospital KTRH iso tokango saba bali chibesa tari besa nyinge tegwe tani siringi 100 aso upima malaria next chemist isko gachi private clinics tinka ringa montanaro kupima malaria asaba go tani siringi 250 igo ekaro kolige linga siringi 250 omano siro gwate mara sito bwate bwirwali obwene ose malaria kolie enda complication karo kende goite osonye koro munya biashara malaria yeko beke nyomba amatuko sina tatane utari konde biashara biago igoro chenga ya kolinire chibasa chinyinge kubwa chirwara jokoraki kutumeka ko epima igobona se abategereri go sabarigereria to ganyanga igen ogopima kobo kwabosa gwoko magana na itali na ye tigane onyana besirwa chikoro mogati dibali mogati yana na gitali pimu malaria egera otware afingia otware chinguru okole gasi yago oros chinyinga kubwachirwa chikutumeka kwerwari yebo pia mono daktari kero kendete yangu boli eri na bokorangiriri raisi na ndeni goliriri ikongu kero kendo montonere tenya gitali achokora manyanga maleri nero mubirone onyeteyo igo manyambi yande nande ngendera gwetanga noche pre orara ligiriri gosono batari rasma ekoli manyako kwera tenya gitali obuya gosobo bembolinga malaria kare yakolire ne bwate bimanyiriri okay imanyiriri bintu atebanga na bera abano mutu wati osiguriberera oligamore ende ochogane oroke appetite ebore omoroso enchera nenchi nyinge imanyiriro birabe bya malaria kariko igure kamanyiriri ndekende gyonsi ase bina kwanire yana nyagitali check malaria buneke mokyabo biryogo check o check malaria plus ebinde onye to bwatike manyiriro kende gyonsi kole buya ogoseka buya koragera ngombiole taras moji ko check malaria lakini asirwa buri swali ryo ko check amarore nale aya kisasa bono atabwatike manyiriro kende gyonsi ubure bono no pressure tebwatike manyiriro cancer tebwatike manyiriro ocha gotware ke manyiriro ya cancer go ya chirale diabetes tebwatike manyiriro ocha gotware ke manyiriro go ne complication chinyigo njiri gotwara ke manyiriro kero watware ke manyiriro chinyigo ja fade go no chirale igo bono abantu baito batagete mararimo mwaka kwali akabesa gakeigo kwagenda wapimwe na gitari pime sukari pima pressure pima chinyigo pima lini pima na cancer unono cancer ya robere cancer ya cervix cancer ya colon cancer ya prostate echine cancer jiriche utira abantu baito mono nande nchibwate obolingori bwabo bwokomanyanga cancer nero goseteyo unono abangina mararimo ase myaka 3 ase cancer ya oroiboro ose cervix limo myaka 3 ando ko bade myaka 15 mpaka 49 lazima ocheki cancer ya oroiboro ose cervix cancer ya orobere mararimo mwaka either ultrasound ose mnaitara go check ya orobere go manyanga ekigomingereme ose nkeyo
okay cancer chiga na kwanire ne banjare ngelitu kolia cancer aso nanyore opportunity na bangote yabaligere na bategereria cancer chigari chanyoru mapema nkorwale kachire kari chanyoru chiachirale njiri korwale kana ogenda India na ogenda wapi no twara chi millions njiko gokonya kero yachire igo kero yachire atambi igo chikansa bunecho chicheki kumapema chiamanyu marali mo mwaka enjeli mo ndonyora akajiri chiba chisuguku osaka tichiba chekerero mundu na bakono ne ng'ombe nga aende osenekerero oni emboli nyora chiri bucha oseni sano yenda nyagitari eliere ligo liri yega cheki bindi bitwateba diabetes esukari pressure cancer awa jiri twateba prostate colon breast na cervix okay elinde ne chinyigo ne lini na lili check marali mo mwaka itari basa nyingi na ndimo ndima ati family njire chitaisani lakini oisikonya wasino moidi ogo naro liba akora ntara shopping nyomba agorere mandasi obosibwa mandasi amaguta chisukari chisoda botebenga nchekwara gonkonya pi chibese chingire nyagitari ndache kumani ngomero na mbuyole ostolibye kyara karwa to mabiro muya nadura gano ne konda uli kichibesa yebo asante sana daktari so kwana mangana maya ndo chi message ne chinyingira kini asenge ncho chinga kinebiro anda kwane to Marieta asante sana Leonida agopongesege pindi agateba kwani daktari Brenda kutoka Nyakegogi Nondeime asante sana Brenda Linet Gesare kwani daktari Mbiasa mangana amaya asante amo na Ruben Mumanyi nera goteba no arime abungati abali kiriche SMS gwetera senchira ye SMS esimiyura TV yao na mwensi bali mwagendera kulika asenge ncho chinga kinebiro tingonyara kuboli maboli anda mange nigonda nyalike nse na daktari karago cyo kutwara libagenga kiende ande ni morangeri ngagerte ta kwanga daktari no ange koirana ya na bongo jenzi ningandite actually as a family physician enchere yemo to kolega si tuno go promote na go prevent ige program wene yemo yabo eli family physicians banje temono kera bago semia ngakya bantu bakomenya buya betange na maroire na ande ba promote bamenyo buya igo one program tonjete sana mu family physicians embia mono asenge njo chinsa zito chieli daktari kangana mange twali gukwana wono kwana engana ya moyo kaigoro ya malaria ko gokorera ne punch arafu na indrende otomeno ena maiga gocha sabantu babiriga bakoligirete totarakora kurugiga studio mbe mono nyarangi abanchia abategereri na baligereria igoronto abate World Malaria Day malaria no buriro abo bwabo olia ensengima yalentre chinguri cyabamo omanyi bwabamo egere toborwanie borwase mwanya bantu malaria ngotangekere malaria ngorwarekere nebwate bimanyerero ao ebitwatebera abo motu wati oseriberero mobere osoliga more osende onchokana no minyoke ose otwaro bokendu osichinengo chikorome chikonyunyunte igo kare kwa igule kamanyero kende yonsa asebyo step ndanganya ko yana ko na nyagitari opimu ko malaria nero osete yonya keroro agwe chikonini osogwe sindani anda kare kwa irwe malioga yogo ikokole dosie yo egaro bwene malaria eserekali abekire me roberia ao yogo tanga malaria chineti ntoire torare meyeneti malaria ya go siaru nyumba kera montajire go sialera malioga nyumba mwanjira sialere onyo ko bwatoro sana rwa beira se compound rorabie onya machikaro atarima se compound nyaate arua se compound egere chimbwe chiga chirua se compound naltura tange malaria ngo itere kereda iko mwana ensengima yaitira abantu abange baligere tyange milioni yemo abantange chi milioni 200 na gento mbale ase atali yogonyora malaria na gego gara ensengima chinguru chitochibegetamo chiko promote bamenyo buya tutange malaria kya malaria ngo itere na ande asinyagitari chitorende kere banyagitari baito mondachira bateke menyo kya malaria pima malaria mweliogo mwairese kya kunyo malioga ya egere abwende malaria chemist chito kero mondachire kuboliriogo mubolinga gwa pimiru otara mweliogo onya tarapimu mwaini kari chagenda pimwe egere amanyunga malaria asaba njo batagalira na baligereria paracetamol ego kanya okunyunyuntwa
no motu ne liberera teriko rwali malaria marore na arororo malaria eregete sickle cell HIV diabetes abantu abagatu na abana bakabe miakanse ya 5 inere population to bwente ko focus mono egere tonyetange malaria teba umisa teba ita abaligeria ndaga niko kwane se bali bandigereti ndaga niko to mama igase abaligeri bakurusa metamo kwerero ward abwase nkorwa ne ward mbwata se enkore anange mono ande onye ndio kobwa na bayari kunyarika na bonse bategerere program yiga egere bamanye ngakyo bamanye ubuya bokoba ngakibago etangana marure ao ninda available ase program kinde kira abwati marure na mange tere bwenda gwesomya igo kamurabe moko ligiria se station ye amurabe moko gwesomya mange ase bali baraga niko nkera kombori riswali nabo ndikera se WhatsApp osonga keresimi osondikera SMS ase namba ya 0705 197 752 gotoka ande kisi teaching and far hospital nabo go chale Dr. Marita nabo koroki gwasende ose ase private practice yane Oasis special hospital kisi obo Dr. Marita nabo koroki gwasende oso akesi miorro nabo go puki egere tokosoria mange. Asante. Biamono sana daktari asogo chase studio kero kende naende umubero bumurayo mukoro gwense no genda tukurigiriri wasama gacho yebunge kero kende nabo utomengora. Asaba Kenya Twins asendo yo mabo igo tokwe ngora Twins ikiagera umurayo ito Emilio Mwai Kibaki na atonyorete na akora magendera mange mono ayo abanta bange toroje bunabona magana free education primary education nero nyo chagete chipara no chibna toroserete na magana public service na nyoroshete ikiara bakori gasibe serikali kura umaega igasinjare nge yobosiereria lakini bono iga abege tomoroberio oyoko kara toko mwenyora ogosirio moiboli tarigento keregeke ase familia the late pole sana neba mbalike usieke iga lakini oyo nabanga tato ito asaba Kenya Twins igo nabotore no moichano monene lakini rende nyasaye namaite nga kerituko nga ki lire nga kero modabangire kera Twins no torete seriraba and Twins no tote koirana mbiamono sana daktari asogo chase studio togwakanga mbiamono mwanchu muligerere gwikirabo no togukorera umurobiri bweri tukoria rero karo twari gukwanira igoro y'uboroire bwesosera umurobiri ni gotwarenge no yo minto Brighton Makoli amo na daktari ito Dr. Oimeke Marita korwasenya gitari ya Kisi teaching and referral oyolenge magega yechi kamera nigakoro kwa John Kibati na inche nigonkoro kwa Sara Nyarange on Twitter na koganiro tware ubuligereria borobia. Yamana.